Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Decór baáire ebong bútore asó de bái o bóinain, onorálla bóliyore bicí uggúa zoruri vidiyo loiyore házir óiyi. Hon thaimor mazé añárar bouaindólloi añára milmilat gorí faijjúm, hoótte nofaijjúm. Cóñço mikká mosala yián añára nozanónor haroné añára kobira gunár mazé mubtala óidde mor báiyain ókkol. Endilla aiyame jahaliyotor mazé ze maiyafuaindóttun háñs óito, é maiyafuaindóre alada ekkán góror mazé loizaiyóre thala mari dittú. Ítarar dóijja no háito, ítarar dháke háito no dito, ítarar dháke morotfuain no zaito. Islam dórmor aiyónor baade añára onorálla bóli sáhal óiye, añára dóijja hái farir. Walakin añára ze thaimor mazé maiyafuaindólloi milmilat goillé, mubacarat goillé, jema goillé, añárattú kobira guná óibo yián añára hoi fari né? Maiyafuainde nozaner de yiánolla bóliyore tuáñre zeéñtte mone hoó héeñtte ibár gaagánore tuáñre lagai dir. Tuñí yó nozanónor haroné híbar loiyóre tuñí milmilat gorór. Añárattú kobira guná óibo ze thaimor mazé maiyafuaindóttun córiyotor mazé zibá kún aiyé, rokto aiyé, thaim íbar mazé zodi añára milmilat goijjí dile. Ei jiníc yián buzíbolla sairgúa fath añárattú buzá foribó. Yián añárattún cóñço mikká hotár dile lagedde. Allah tabaraka wa taala ei Kuranor mazé ki hoór? "Yasalunaka anil mahidi, kul huwa aza." Ai nobi, tuáñttú fusár goríbo háñsor wala maiyafuaindór babote, kul huwa aza. Iín gondogi cis, iín hóraf cis, én hoiyé. Ó báiyain ókkol, hoi faro né? E cóñço mikká mosala yián nozanónor haroné añára onorá kobira guná gorídde. Añára neká goijjí, neká goillé añárálla bou hálal óiye. Walakin cóñço mikká mosala ze thaimor mazé córiyotor mazé maná goijjé, thaim íbar mazé zodi añára zodi milmilat goijjí dile kobira guná óibo. Kobira guná barbar goijjí dile háramor daraza zaiboi. Yahá tok ki añárattú touba sára, mane añárar guná ziyán asé maf no óibo. Hétolla sairgúa fathor mazé aziyar vidiyore céc goijjum, incáallah, biiznillah. Cóñço mikká mosala, lekin kobira gunár mazé añára mubtala óir, aiyó tóile zani loi. Zaibar agottú ekká cóñço mikká request. Islamic Spirit Pro mazé tuñí noiya aiccó dóile subscribe no gorí deikkó niya, ekku subscribe gorí rakíba. Zodiyó ba TikTok ot saiyó dóileyó, onorá Islamic Spirit Pro ot diba mazé zaiyóre YouTube ot zai channel ore subscribe gorí rakíba. Aiyó tóile vidiyore cúru gorí. Tóile añára ehón saiyúm de, maiyafuaindóttun hoóñtte rokto híin aiyé de, lou aiyé de, rokto aiyé de maiyafuaindóttun 9 bosór óite cúru gorí kitab ola hoódde 40, 45 bosór foijjonto rokto híba aiyé. Tóile íba hotó din aiyé? Yiánor age foila cúrur mazé añára zani loi. Rokto aiyé de íba ma Háwa aláihissalátu wassalam óite cúru goríyore ahéri ummot foijjonto tákibo. Tóile 3 din óite cúru goríyore, 3 din, 4 din, 5 din, 6 din, 7 din, 8 din, 9 din, 10 din. Zehón uggúa maiyafua, morotfua, onorá añára zodi mosala yián nozaní dóile, keéngoríyore añára yián háñsor thaim, milmilat nogoré de thaim, kobira gunár thaim, yián milmilat gorí fare de thaim, hén hoiyóre añára keéngorí zani faijjúm? Tóile sai, ze maiyafua duniyair mazé foila cúrut balek óiye, 9 bosór thaimor mazé, 10 bosór thaimot, 12 bosórot zetukkúnot balek óiye, zetukkúnor mazé rokto aiccé, foila cúrut mazé zetó din aiccé, 3 din, 4 din, 5 din, 6 din, zetó din aiccé, e yián íbar adot bonibó. Íbaye e 3 din, 4 din yiánor mazé nomás cúru dibó, morotfualloi jema nogoríbo, endilla Kuran Córif noforibó, Baitullah towaf nogoríbo, mosjidot nogolibó. E dóronor ham iín maiyafuaye abodon nogoríbo. E thaim yiánor mazé zodi, ze thaim mánor mazé, ene maiyafuattú rokto aiyér, e thaim yiánor mazé zodiyó ba maiyafuaye zodi tuáñre dawot diyé dóile, tóile kobira guná óibo. Otose tuáñr neká goijjá agor ce óiliyo bou híba, tobe kobira guná óibo. Hé, maiyafuaye misá hotá nohoibó, zindigi bosór 4 din íbattú rokto aiyér de, lou aiyér de. E 4 dinor mazé 5 dinor matát íbattú gom ói giyé goi, añáttu rokto aiyér hoiyóre nizor zamairé norokibó, nomás foribó, Kuran Córif foribó, endilla Baitullar ziyarat goríbo, mosjidot dhuki faribó, endilla Kuran Córif fori faribó. Zodiyó ba endilla noó, en hoódde óile híbar adottán íbattú kiyál raká foribó. 7 dine edde uggúa maiyafua, híbaye 3 din aiyér buli hoiyé maiyafuaye morotfuaré dawot nodibó. Zendilla 10 din fán, las muddot óilde 10 din. Córiyotor mazé fáisala goijjé dé kitab walaye 10cán din híballa fáisala goijjé dé. Yar baade ziín aibó iín óilde esteháza buli hoó. Onoráre areggúa part mazé aníyore hoiyúm, esteháza haré hoó. Age añára ehón buzí faijjí dé, ze maiyafuattún 7 din aiyók, 10 din aiyók, adottán zetó din accíl, híba duniyair mazé dhoóñr óiye dé ziyán tulota, éçe eggúa adot asé maiyafuaye hoói fare. Yián fusár gorí tuñí íbar loi milmilat goró. Zodiyó ba éndilla tuñí yó eggúa maiyafuattú 10 din fúnaiyé dé éçe, tuñí aññí 10 din fán boddac nogoijjúm mane hoódde óile tuñí kobira guná goijjíla diya. 9 dinor matát zodi tuñí e maiyafuattún adot de 10 din, 10cán din íbattún rokto aiyé fúnaiyé iín háisor fún. Iínor mazé zodi tuñí bola zuri zodi maiyafuaré milmilat goijjó dé óile, suhbot goijjó dé óile, tuáñttú kobira guná óibo. Kiyá? Maiyafua íbar adot de zindigi bosór 10 din de tálla bóli. Tuñí 9 dinor mazé nofaribá. Zendilla manúic uggúattún, maiyafua uggúattún 6 din fán rokto aiyé, héndilla rokto ekkána gorí bondó óiye bóli hoói, 5 dinor matát gom óiye bóli hoói, híbattún 4-5 bosórot de íba hoói fare dé 6 din fán aiyé. Héndilla óile 5 dinor mazé íbaye honó hálotot morotfuaré gaa lagai nodibó. Tóile dedde óile kobira guná óibo. Nomásó fori nofaribó. Tóile aiyó, areggúa faáthor mazé zaigói. Ehón añára buzí faijjí, adot hísaippá, ze adottán, ze ubbáccán íbattú zindigi bosór asé, yíanor mazé maiyafuaye morotfuaré dabot nodibó. Morotfuaye íbaré zulúm goríyoré ki nogoríbo? Yíanor mazé, thaim yíanor mazé jema nogoríbo. Last 10 din. 10 dinor baáre aiyér dé ítarar hotá, areggúa faáthor mazé aiyér, tóile añára areggúa faáthor mazé aiccí. Ehón aiccé dé, añára onorá hoói fari ehón bibínno dóronor biyaram maiyafuaindóttun ói táke. Tóile zindigi bosór eggúa maiyafua duniyair mazé aiccé óite cúru gorí rokto aiyér dé híbattú honódin bon nái. Tóile maiyafua íbar hálot keén óibo? Maiyafua íbaré de biyá diyé, ehón morotfuaye ene maiyafua íbaré keéngorí íbar sáñte milamil goríbo ba mubacarat goríbo, raittá gúm zaibó. Tóile aiyó, ze maiyafua dóttun ziínoré esteháza bóli hoó córiyotor mazé. Báiyain ókkol, esteháza hoó de uwá iínoré ze fúnnottún, biyaraimma fúno ze maiyafua hoó dóttun azibon zari táke. Rokto honódin bon no. Yátoba 1 bosór, 2 bosór gom accíl híbattún. E 1 bosór de 2 bosór ziyán gom accíl, 3 bosór gom accíl, ba 6 mac gom accíl, dhoóñr óiye dé yían túlota. Ze adottán 8 din óile 8 din, 10 din óile 10 din, 7 din óile 7 din. E adot yíanoré mafi haçi félai baade, 1 macor bútottún 8 din haçi félaibó. 8 din yíanoré híbaye, yían íbar háisor zomana hísab goríbo. Háisor thaim hísab goríbo. Yárbaade ziín thaim asé, iínor mazé morotfuaré óde óde jema goríbolla mouka dibó, nomás foribó, Kuran Córif foribó, endilla ene Baitullah ziyarat goríbo, endilla jema goríbo, bekkín gorí faribó. Hoóñtte maiyafua íbattún aijja 2 bosór fán hún bondó noór hoóde foóila 2 bosór giíl, yárbaade lóte biyaram ói giyé yían hoódde óile, e maiyafua íbaye duniyar mazé dhoóñr óibar cómot mazé, e ze iddottán loi, ze thaimman loiyóre maiyafua dhoóñr óiyel, e thaim yían haçi félaibó, 7 din, 10 din, last 10 din haçibó. Haçi baade maiyafua híbaye zodi kiyal nái de óile 10 din haçibó. Córiyotor mazé 10 dinor uottún eggúa maiyafuaré ejazot diya noza. Étolla e maiyafua híbaye endilla nohoibó nizor zamairé, añáttun ocúk óiye, córiyotor uzón noó yían. Córiyotor mazé cúdu 10 din. Tuáñttú 1 bosór guñça, 6 mac guñça, 3 mac guñça rokto zailé, 1 macor mazé tuáñttún ze adottán accíl, e adot motafek óibo. Yátoba maiyafua íba gór góille óite lóte íbattú rokto zade éçe bon nái, zari. Endilla hoódde óile maiyafua íbaye 10cán din 1 macor mazé haçi félaibó. Yíanor mazé nomásó noforibó, jemaiyó nogoríbo, nizor zamair loiyóre, endilla Kuran Córifó noforibó, endilla Baitullar tuwafó nogoríbo. Étolla e 10cán din haçi félai baade, e maiyafua híbaye e 10 din 1 macor mazé hísab gorí baade, baki ziyán thaim asé yíanor mazé morotfuar loi jemaiyó goríbo, nomásó foribó, Kuran Córifó foribó, Baitullah ziyarató goríbo. Ibá hon maiyafuar hókum, ze maiyafuattún zindigi bosór rokto aiyér. E maiyafua híbaye honó hálotor mazé eén nohoibó de ki aññí biyaraimma, héen hoi nizor zamairé dúkkot nodibó. Zodiyó ba córiyi kaidar zodi maiyafua íbattú zodi endilla jema goillé, milmilat goillé ocúbida ódde óile, e hálotor mazé yían ítara yíanor mazé fáisala goríyoré zodi morotfuaye manedde óile yíanor mazé rukíbo, noóile norukíbo. Tóile aiyó, añáráttu ehón 2 lombor fath furai giyói, 3 lombor fathor mazé aigiyói. Ehón añáráttu siná foredde, zibá añárar maiyafuaindór rehémottún aiyé, íba hodhoilla rong óit fare. Ehón yíanttún onorá hodún rong dekór, eçé hodhoilla rong. Ílla dóla zibá asé íba baade, fuúr dóla zibá asé, e híba baade oinno zedún kalaror rong nizor córom zagattú nilibó, iínoré, iín háñsor monzilar mazé óibo. Eggúa maiyafuattún lal giyé, añára zindigi bosór lal ibáre loo buli buzír, háñsor zinis buli buzír. Ze zomanagánor mazé, ze thaimmanor mazé e maiyafua íba háñsi óito. Yá zudi holiddá óggoi, lal óggoi, mittilla óggoi, hala óggoi, ene endilla ail óggoi, yahá tok ke kitab ola hoódde ín beggúlun rong, ín beggúlun zohóno rongor óit fare, en thaimor mazé maiyafua íbaye honó hálotor mazé nizor zamairé dawot nodibó, milmilan nogoríbou, notákibou. Maiyafuar fúañti morotfua notákibou. Hoóñtte ze maiyafuattú biyaram óiye, e maiyafua híbaye e biyaramor yíanoré bad di, íbattú uggúa zeéñtte mukorror thaim, dóijje thaim accíl, ze thaimor mazé íbattú kún zaito, fottí macór 17 taríkka íbattú kún zaito. E kún zadde thaimor mazé zodi íba lal zaito de, íba zodi bodolai giyé goi de óile, lalor zagar mazé ail ói giyé de óileyo, hala ói giyé goi de óileyo, zetodilla rong duniyar mazé asé, dóla baade, iín beggúlun, iín háisor kún hoó zaibou, rong iín hoó zaibou. Endilla noó de ki, maiyafua íbaye añáttu zodiyó háis óitam bóliyore, aññí zodi añáttun háis óitam bóliyore añáttu hoóde lal lou zaito. Endilla óile añáttu ibá zibá ail zar, hala zar, iín lou no, otoso nuwás fori faijjum, endilla zamailloi milmilat gorí faijjum, yían honó hálotor mazé nogoríbou. Yían keéngorí ót faibou, ze maiyafua íbattún lou zaito, háis zaito de ekkán thaim asé. E thaim yíanot aiyóre maiyafua íbattú kiyal gorá foribóu de ki, age lal giyíl biyaramor hálotor mazé óliddá ói giyé goi, endilla ki ói giyé goi. Mittilla óiye, ene giyú rongor óiye, ail óiye, hala óiye, zetodilla óbok goi. Iín hámaka háisor kún dóra zaibou. Endilla noó de ki, maiyafua íba maisthé íbattú kún noóiyer, hén hoiyóre, ene háisor zomana ziyán asé, e yíanor mazé nizor zamairé híbar milmilat goríbolla bóli íbaye ejazot nodibóu. Zodi diyé de óile, maiyafua íba gunágar óibou. Endilla morotfuattú yó zani fara foribóu. Tottú de fottí 15 taríkor mazé ki ó, kún za, e macór mazé nozan né ki yían hoiyóre, e mosala yían zani fara foribóu. Zodi mosala yían nozani, ibáttun kún za de thaim yíanor mazé rong lal noó de yíanolla bóliyore, hámaka lal ówa foribóu bóli hotá nái, kitab ola hoódde. Dóla baade zedún aiyér, iín beggúlun, mane, háisor kún dóra zaibou. Zetókkon mazé háisor kún iínoré zodi añára onorá zodi yían hoóñtte zade maiyafuattún e ziníc yían zodi mafi noóidde óile, aññí edde one kobira guná goríddiya. E kobira guná yíanottú basitó mone hoilé, ze thaimor mazé, zetókkunor mazé maiyafuattún háis óito, thaim yíanor mazé bou ar zamaittún kiyal gorá foribóu de, tottú hámaka 13 taríkor mazé ki zaito, kún zaito. Ibá hoódde añáttu kún nozar, ebar gín hala ói giyé. Hén hoi zodi nizor morotfuaré gaa lagai diyé de óile kobira guná óibou. Ze kobira guná touba sára maf noó. E hotálla mor báiyain ókkol, háisor zomanar mazé, thaimor mazé, maiyafua íbattú háis hoóñtte de, thaim yíanor mazé zetodilla rokto aibá goi, tóile buzá zaibou de, iín háisor kún. E thaim yíanor mazé milmilat gorá nozaibou, Kuran Córif fora nozaibou, Baitullah tuwaf gorá nozaibou, mosjidot gola nozaibou. Endilla jama gorá nozaibou honó hálotor mazé. Aiyó tóile, ziyán añárar moksód asé yíanor mazé zaigói. Ebar ehón añára saiyúm de, añára tó buzí faijjí, hon thaimor mazé morotfuaye maiyafualloi milmilat gorí nofaré. Ehón endilla kessú morotfuain asé somazor mazé, ziíne ene maiyafuattú háis óiye de thaimor mazé yó, itattú cáfotor jus bicí de, bec ónor harone morotfua híbaye ebar maiyafuar keéngorí faida hásil goríbou. Maiyafua híbar loiyóre ki dóronor gorí íbar faidagan hásil goríbou ítar, taáke ar zonor hañsé, baire ar zonor hañsé honno kiyóre nozor nozaibólla bóli, yían keéngoríyore añára hál goijjúm mosala yían. Yían óilde ki, kitab ola hoitó saádde, nagí dara añçú foijjonto mikká zaga yíanor mazé honó hálotor mazé maiyafuar loiyóre háisor zobanar mazé ki gorá nozaibóu? Milmilat gorá nozaibóu. Ehón tuáñttú zodi mon saádde óile, edilla nagí dara uor mikká, zehóno zagattú entefa hásil goittó mone hoilé, faida hásil goittó mone hoilé, nagí dara uor mikká zaga yíanottún zodi tuáñttú faida hásil goittó mone hoódde óile, tuñí faribá endilla gaat bazí faribá, hána raindé hái faribá, tuáñr fúañti tái faribá. Walakin honó hálotor mazé háisor thaimor mazé maiyafualloi milmilat gorá nozaibóu. Zodi goijjí de óile kobira guná óibou. Mor báiyain ókkol, aziyar bidiyur mazé añára buzí faijjí, háis haré hoó, ar lagatar zibá maiyafua biyaram ó, híba keén óibou, iín beggún añára buzí faijjí. Aró zodi kessú buzíbar tákidde óile onorá comment box ot hoi faribá. Eddúr bidiyo loi céc goijjí. Onoráre eddúr lóti saiyé de yíanolla bicí cúkuriya. Hámaka Islamic Experience Pro channel ore subscribe gorí rakíba. Ar next time mazé onorálla bidiyo loi aái faribá. Zará TikTok ottú bidiyo saiyé onoráre cúkuriya. Onorá yó Islamic Experience Pro nam yían mariyóre dekíniya. Yían mari onorá YouTube ot zaiyóre YouTube channel ore subscribe goriba buli aca ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.